Kair kupwuren Anilap pohn mwoalen wahu pahn kupwuren Erekiso ko en wehin Pohnpei ieu. Wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Wauneki lapalap keidi teikan nan palien tiahk, mwomwohdiso oh government. Pil wauneki riei me tikitik kan koaros, souleng koaros, oh koaros me iang peipeiong sapwellimatail radio menseng kapw en rahnwet. I men patohwan luke kupwur koaros ong nan sapwellimatail Protestant Hour en rahnwet, June 16, 2024. Oh ngehi Wahnpoaron Noelensner Charlie, sang mwomwohdiso Nanmand, me pahn song en welian wahnpoaron koaros de miniminen mwomwohdiso en Krais Pohnpei, oh patohwanda ekis sawas. Mwohn patohla, kitail ketiong nan loulou. Oh Koht, Samatail Sohpeidi Lapalap, me diren mahk oh limpoak, se pil pwurehng dairekdi mwohn silangehr ansou kiset, pwe sen patohwandahngehr at tungoal sakaradahn kaping, pwehki kisakis en mour, roson, oh wahn kapai kan me re ketin kisakiski manaman kiht, kahrehda at kak en konehdi menseng kapai wet. Re ketin poaronehdo sapwellimar sounsawas Ngehn Sarawi pwehn kak sewese, kahluwa, oh koasoanehdiong nan at tungoal mohngiong sapwellimar mahsen en menseng wet, pwehn kak kalaudehla at tungoal pwoson, oh en pil kak wia kahluwapen manaman kiht rahnwet, lakapw, oh pil rahn akan me pahn kohdo. Sakaradahn lap, I patohwan sakarki ni mwaren at Kaun oh at Sounkomour, komwi Sises Krais, kalahngan. Amen. Rahnwet wia rahn tohrohr ehu, pwehki e wia rahn en pahpa. I men wia ei tungoal rahn mwahu en kapai ong pahpa koaros. Happy Father's Day. Sapwellimatail wasahn kaweid en menseng wet, e pahn patohsang nan Samuel keieu, irelaud 16, iretikitik 1, oh pahn lel 13. Kumwail kupwure mweidohng pwe I en kak patohwan ira. E mahsanih, Kauno eri mahsanihong Samuel, Ia arail nan pahn kin nsensuwedki Sohl? I soikasangehr en wia nanmwarki en Israel. Eri wahda ekis kisin lehn olipe, pwe I pahn kadarokohng Pedlehem rehn ohl emen me adasehsi, pwe I piladahr emen nah pwutak pwehn wiahla nanmwarki. Samuel eri patohwan idek, Ia duwen ei kak wia soangen? Ma Sohl pahn rongada, e pahn kemeiehla. Kauno ahpw ketin sapeng mahsanih, Wahda emen koupwulen, ke ahpw nda me ke pahn kolahng wia meirong ong Kauno. Ke ahpw pahn luke sehsi ong ni meirongo. Eri, I ahpw pahn ndahng uhk dahme ke pahn wia. Ke pahn keiehdi ohl me I pahn pilada pwehn nanmwarki. Samuel eri wiahda nin duwen me Kauno ketin mahsanihong. Ih eri patopatohla Pedlehem, wasa me kaunen kahnimwo tuhwong ih, oh wie rerrerki ar masepwehk. Re ahpw idek reh, Maing, komw ketikihdo popohl de da? E ahpw sapeng katihtihki, Ei, I wahdo meleilei. I kohdohn wia meirong ong Kauno. Kumwail kamwakelei kumwailda oh kohdo iang wia. E pil padahkihong Sehsi oh nah pwutak ko rehn kamwakelda, e ahpw pil lukeirailong ni meirongo. Eri ni ar lel wasao, Samuel ahpw kilangada nein Sehsi nah pwutak Eliap. E ahpw mengimengilelki ohl menet me koasoakoasihnen mwohn silangin Kauno. Ele iei ih ohl me ketin pilada. A Kauno ketin mahsanihong Samuel, Ke dehr tehk duwen ah reirei oh masamwahu, pwe kaidehk ih me I pilada. Pwe I sohte kin kasawih aramas nin duwen me aramas kin wia. Aramas kin kasawih mwomwen aramas, a ngehi, I kin kasawih nan mohngiong en aramas akan. Sehsi ahpw ekerodo nah pwutak Apinadap oh kasalehiong Samuel. Samuel ahpw katihtihki, Soh, Kauno sohte ketin pilada ih. Sehsi ahpw pil kasalehiong Sama. A Samuel pil katihtihki, Soh, kaidehk ih me Kauno ketin pilada. Ih duwen Sehsi ah kasalehiong Samuel nah pwutak isimeno. A Samuel ahpw katihtihkihong, Soh, kaidehk, Kauno sohte ketin pilada emen irail pwukat. Samuel idek rehn Sehsi, Ihte noumw pwutak kan met, solahr pil emen? Sehsi sapeng, Mie emen me keieu tikitik, ahpw e sohte iang mi met, pwe e sinsile nait sihpw kan. Samuel eri katihtihki, Komw ekerodo, kitail sohte pahn wia atail meirong, e lao leledo. Sehsi eri iloaklahng en kohdo. Mwahnakapw pwulopwul men ih, masamwahu, paliwaramwahu, oh mas pwukapw. Kauno ahpw mahsanihong Samuel, Iei ih met keiehdi. Samuel eri ale lehn olipo oh keiehdi Depit mwohn mesen riau. Ngehn en Kauno eri ti pohn Depit oh ketin ieiang sang rahno kohla. Samuel eri pwurala Rama. Iei mahsen en Koht ong kitail menseng en rahno. Sapwellimatail oaralap me I pilada en kak wia kaweid pahn mahsen wet, e pahn mahsanih, Kauno ketin pilada Depit ong pwukoa kesempwal ehu. Kauno ketin pilada Depit ong pwukoa kesempwal ehu. Kauno pein mahsanihong Seremaia, nan Seremaia irelaud 1, iretikitik 4, 5. Pein ih mahsanih, Mwohn ei kihong uhk mour, I pil uhkadahr. Mwohn omw ipwidi, I dih uhkadahr. Sapwellimatail mahsen en menseng wet patohwan pali riau. Keieu, duwen Kauno ah ketin soikala Nanmwarki Sohl, de Ngehn en Koht ah ketido pohn Nanmwarki Sohl. Pali keriau, duwen Kauno ah uhd pilada Depit pwehn weliandi Sohl ong pwukoahn nanmwarki. Sohl iei tepin nanmwarki en Israel, oh e sansal me iei pilipil en aramas me Sohl wiahki nanmwarki. Ni ansou me mehn Israel anahne nanmwarki, irail peki rehn Koht me irail anahne emen nanmwarki. Nanmwarki men me pahn kin iang irail nan mahwen kan. Oh arail pilipil, re pilada Sohl sang ni paliwaro, reirei, kaselel, mwomwen kommwad. Iei me sansal, Sohl keidier oh wia nanmwarki. Ni ansou me Sohl wiewia pwukoahn nanmwarki, sansal me kin inenen kapwaiada koasoandi koaros me Kauno kin ketin ruweseiong en wia. Ih me kahrehda nan mahwen koaros me Sohl wia, de Nanmwarki Sohl wia, e kin ketin kalowehdi de kana ansou koaros, pwehki e kin peikiong kupwuren Kauno. Sansal nan sapwellimatail mahsen en menseng wet, mie wekidekla pwarada. Ni ansou me Kauno mahsanihong Nanmwarki Sohl en kohla mahweniong mehn Amalek. Koasoandi en Kauno ong Nanmwarki Sohl me sansal: Kamwomwala mehkoaros. Ohl, lih, seri, mahn, mehkoaros en kamwomwala. Sohl kamour nanmwarkien Amalek Akak. Sohl pil kamour de wakohdo kou sihpw tohto. E saik leledo, Kauno ketin mahsanihongehr Samuel, I koluhkihla ahi kihong Sohl en wia nanmwarki, pwehki e sapaik. Ni ansou me Samuel lella rehn Sohl oh kalelapak, dahme wiawi? Sohl patohwan, se kapwaiada kupwuren Koht koaros nin duwen me e ketin kupwurki. Samuel kalelapak, a dahme I rongorong ngilen mahn? Nanmwarki Sohl mahsanihong Samuel, nei sounpei ko me kihsang, re wahda arail mehn meirongiong Kauno. A ih wasao me lepin mahseno mie? Samuel kalelapak rehn Nanmwarki Sohl, mehn ie me mwahu rehn peik oh meirong? Pein Samuel pil sapengong Nanmwarki Sohl, peik mwahusang mehlel meirong. Koht ketin soikalahr Nanmwarki Sohl pwehki sapaik. Kitail pil kak tamanda Moses nan sapwtehn. Ni ansou me Moses kakahluwa mehn Israel, ni arail mihmi pilda, Kauno mahsanihong Moses, ale ahmw sokenen idieki paipei, pwe pihl pahn kusiedo. Moses limwarohng, ale sokono peki paipei pak riau. Kitail mwahngih imwilahn koasoiepen Moses. Kauno mahsanihong Moses, pwehki ahmw sapaik, ke pahn kilang sapwen inou, ahpw kowe ke sohte pahn iang pedolong. Sapwellimatail oaralapo mahsanih, Kauno ketin pilada Depit ong pwukoa kesempwal. Pali keriau en sapwellimatail mahsen en rahnwet iei me sansal duwen Kauno ah ketin koasoanehdi oh pilada Depit me keieu tikitik nanpwungen riau kan en wiahla nanmwarki. Irair kesempwal me mie. Depit e patohwan ih me tikitik, ahpw Kauno pilada. Iei me sansal ni ansou me Samuel lella rehn Sesi, ni ah kilang pwutak laudo, e mangilalki me mwein ih met, mwein ih mwahnakapw wet me Kauno pahn ketin pilada. Kauno mahsanihong, soh. Ahpw e sansal ni ansou me Kauno ketin kasalehiong Samuel ihs me ketin pilada, Samuel keiehdi. Dahme kesempwal ong kitail rahnwet, maing ko? Ni ansou me Samuel keiehdi Depit, sansal nan wasahn kaweido, Ngehn Sarawi dihpo Nanmwarki Depit. Ngehn Sarawi audehda Depit. Oh Ngehn Sarawi ketiket rehn Depit sang ansou kohla. Sapwellimatail oaralap mahsanih, Kauno ketin pilada Depit ong pwukoa kesempwal. Ni ansou me Depit lella rehn Samuel, Kauno mahsanihong Samuel, keieu, rahnwet, rahn sarawi kapahieu mwurin rahn en Pentikos, rahn me Ngehn Sarawi mwerediong pohn wahnpoaron kan, oh sapwellimen Sises wahnpoaron kan kasalehda doadoahk kesempwal pek. Oh e sansal nin duwen inowen Koht de inowen Krais ong irail wahnpoaron ko, kumwail sohte pahn wia mehkot, kumwail lao pahn audaudkihda manaman sang powe. Pein Krais inoukiong sapwellime tohnpadahk ko me e pahn ketila oh pahn kadarodo soun sawas akan. Ih me sansal nan Wiewia irelaud 1 iretikitik 8, wasao mahsanih, kumwail pahn audaudkihda manaman ni ansou me Ngehn Sarawi pahn ketido kumwail. Oh kumwail ahpw pahn kadehdehiong nan Serusalem, nan Sudia pwon, Sameria, oh lelohng ni irepen sampah. Depit warohng en wia nanmwarki pwe iei pilipil en Kauno. Emenemen kitail pil warohng kitail en wia pwukoa kan me kitail pehkerehng oh koasoandiong kitail en apwalih nan mwomwohdiso, nan peneinei de pali sohte lipilipil. Pwukoa pwukat koaros iei sapwellimatail pwukoa me Kauno likiong kitail. Sohte lipilipil soangen pwukoa da me kitail sapwellimaniki tungoalenki. Kitail en kamehlele me pwukoa pwukat e pilipilda koasoandi sang Kauno ong emenemen kitail. Sansal rahnwet, pwukoa me keieu kesempwal, pwukoahn pahpa. Pahpa emen me wia moangen peneinei. Rasehng Krais me tapwih mwomwohdiso. Oh sapwellimatail pwukoa kesempwal nin duwen atail wia pwukoahn pahpa, en sewese sapwellimatail kohwa kan pwe irail en kak marainki oh wehwehki Krais de wehwehki Kauno. Kitail en dehr maliala mahsen en Kauno me sansal nan Pisalem 127 iretikitik 3, ni ah mahsanih, seri kan wia kisakis ehu sang rehn Koht, uhdahn kapai ehu sang reh. Ansou mwahu, rahnwet, kitail en kesempwalki oh kamehlele me pwukoahn pahpa e pil rasehng pwukoahn Kauno me kin apwahpwalih kitail aramas akan. Eri kitail nantihong oh kapwaiada pwaisatail nin duwen kalahngan me Kauno ketikihong emenemen kitail. Sapwellimatail oaralap mahsanih, Kauno ketin pilada Depit ong pwukoa kesempwal ehu. Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen oh kasukidihong nan ehuehu kupwur.